Soj qab saib ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib ib tug nyuj loj nyob rau ntawm no na. Tus no mas loj tshaj plaws li na nyuj na. Tsis tau pom qhov nrau xwb, hu ua nyuj loj xwb ces tus no ces loj kawg kiag li na. Lub tsos tej zaum yuav muaj li 2 mev ntawd lawm tus no na. Kub zoo kawg nkaus thiab. Peb tsom saib li no peb mus saib yim seb puas muaj yim nyob rau qhov twg na. Ib tsoom saib sawv daws, nej cov tab tom nrhiav nyuj xyuas tus no na, yog ib tug nyuj loj lawm na. Yog ib tug nyuj kub tuaj haum kub tuaj zoo, tus nyuj loj kawg nkaus li. Peb maj mam ncig mus saib seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas na. Xws li nej pom ntawm no tus peeb qau los yeej zoo kawg nkaus li na. Es kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ib qho dhau rau ib qho seb nej ib txhia phooj ywg nej kom yuav mus thaij cov yim thiab no, peb mus saib seb zoo li cas na. Saib na, nws zoo li no na, loj kawg nkaus li tus no. Ua nyuj nyob rau rooj teb no tus no ces tshaj plaws li lawm na. Tsis muaj ib tug yuav loj npaum tus no lawm. Nej cov nrhiav nrhiav nyuj loj tus no loj lawm na. Saib zoo zoo ib puag ncig los mus na tus no, ntev los ntev, loj los loj, qhov loj xwb tej zaum yuav muaj 2 mev lawm na tus no lub tsos xwb os. Tsis dag sawv daws na. Loj kawg nkaus li tus no nyuj. Kuv tseem tso xov tooj saum ntsej muag kiag thiaj thaij tau na tus no. Lub yim hlua tswb, nyob dhau txoj hlua tswb li ib nti xwb na tus no. Muaj yim kub huv si na, tsuas tus nyuj plaub mos zog. Lub yim dab qaum no nyob li ib nyuag dos los ib nyuag dos ntau ntawm zov no xwb thiab. Loj kawg nkaus li lauj nyuj. Txwm kub no los yeej yog cuab xis kawg nkaus haum kawg nkaus li lauj tus no. Tsom zoo li no rau nej saib na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Rau tes rau taw zoo zoo na tus no. Tus no tsis nquag tiag tiag, de zaub tsis txaus rau noj na. Loj heev. Yog leej twg cov phooj cov ywg nej leej twg ho nyiam raug no, noog kuv tau na, txhob xyeej nqi kim. Cov nyuj loj loj no ces lawv yeej yug los tos nyiaj xwb tab sis tsis tau muaj tus kheev txog nqi xwb thiaj tseem nyob na. Nyuj loj ces tus no ces tshaj plaws li thiab zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Tshuav qhov hais tias seb puas nrau puas txawj kub li cas los xwb na tus no nyuj na. Kuv coj sawv daws los saib li no, leej twg ho nyiam no los noog tau na. Soj qab saib ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej cov uas nyiam nrhiav me nyuam nyuj kub zoo, me nyuam nyuj zoo nraug tshuav tus no na. Tuaj txog rau toj siab no kuj yog pom tus me nyuam nyuj no zoo nkauj kawg nkaus. Ua xim nyuj thiab tes taw nyuj tus no yog hom nyuj loj lawm na, tsis yog nyuj me na. Es kuv coj nej mus saib lub yim hauv pliaj nyob siab ntshua ntawm no na, kub los tuaj haum tas zog li. Pob ntseg los me tsawv li no, ya tes ya taw zoo nkauj na tus no. Nej saib lawm tej zaum nej yuav nyiam na tus no na, tseem yog me nyuam kas nyuj me me quav xwb, me nyuam nyuj 3 xyoos ntawd xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus, ntab los zoo kawg nkaus na tus no na. Tus no muaj yim qhov muag na, muaj ib lub yim qhov muag nyob sab no, sab tod muaj ib yam nkaus. Ntawm yim pob ntseg ntawm no muaj ib yam nkaus na. Lub no, lub yim hlua tswb nyob kiag qhov no na, ib lub nyob qhov no thiab na. Sab tod muaj tag nrho na peb lub yim na. Los rau saum no lub yim nraub qaum nyob li ib nyuag nyuam noog ntawm no, ib xib ib nyuag noog no xwb na. Zoo nkauj tas zog, loj siab ntshua tus no. Zoo nkauj kawg nkaus me nyuam nyuj. Tus no ces tu los ces ho pha nyuj loj lawm na. Lub caj dab ntev tsawv tab sis tseem yog me nyuam nyuj xwb, zoo nkauj kawg nkaus li tus no. Kuv muab yees me me li no rau peb saib xwb, leej twg nyiam noog tau na. Cov no ces yog cov nyuj zoo lawm na. Saib sab no mus ntawm lub ntha no muaj ib lub yim kiv nyob rau qhov no thiab. Zoo nkauj kawg me nyuam nyuj. Tej tus no ces mus txog ces yeej nquag pub xwb xwb li na. Kuv coj peb los saib li no xwb, leej twg ho nyiam no los noog tau na, me nyuam nyuj zoo nkauj. Saib na, ib tug nyuj loj kawg nkaus kuj khawm kawg nkaus no thiab na. Nej cov nyiam nyiam nyuj noog tau na, tus no kuj cai kawg nkaus. Cov no ces coj mus tu nrau lawm xwb tsis tas yog. Nim no coj mus tos lub sij hawm li lawm na. Tus nyuj no loj kawg nkaus thiab, puv kawg nkaus li lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj txog ntawm cov kwv tij no lawv kuj tu tau ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus li. Kub los kuj txuaj zoo kawg nkaus li na, tus nyuj kuj tias yog phav nrab ntawd lawm, kheej zoo nkauj kawg nkaus. Yuav coj peb mus saib kom ze ze, saib nej ho puas pab nyiam na. Kuj yog ib tug nyuj raug muag kawg nkaus li thiab. Cov no ces yeej yog nyuj nrau xwb ces yeej nrau thuaj pais li lawm ntag na. Kub los khov kawg nkaus li. Tus no yim pob pliaj nyob siab na, pliaj nyob siab. Leej twg nyiam no los ho nug tau thiab na. Nyob kab tias li ib dos los yog ib dos peb nti ob nti ntawd. Yim pob ntseg zoo kawg nkaus li na, yim pob ntseg nyob kiag ntawm qab kub ntawm no na, nyob kiag ntawm qhov plaub uas qhov ib nyuag dub zog no ntag na. Plaub pob ntseg zoo kawg nkaus li lauj tus no. Plaub pob ntseg mas ntev tshaj plaws li. Tus no yog ib tug nyuj nrau hawj heev li na. Ya cuag twm xwb na tus no. Tso ces tso deb deb xwb na. Yog ib tug nyuj hu ua tus nyuj ya no los yeej yog li lawm. Tab tom tuaj ncaj lub sij hawm uas lawv cab tso sib nraus tab sis mas kuv ho tsis yees clip video rau peb saib. Es kuv rov qab los nrhiav pom tus npawg no tus nyuj ces kuv thiaj muab yees rau peb saib na. Yog leej twg ho nyiam no los kuj ho nug tau thiab, tus no kuj yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus li. Es kuv muab yees me me li no rau peb saib xwb na.